Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onora uggwá bái, aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja kessú ingilla Mog bagi dua ARSA dormiyanor modé lorai óiye dé hoódde. Ingilla ARSA dormiyanor modé, dua Mog bagi dormiyanor modé, ingilla Mondur, ingilla Háñcurada hoódde, ziyán niki ingilla Ceza hoódde ikká, Becadi ar ingilla ARSA dormiyanor modé lorai óiye hoódde inor babute. Ar yar babute kessú ingilla Israilor babute ar ingilla Folostinor modé Becadi ar bombari hámla gorédde inor babute hoiyum buli acá gorír. Foila sátor modé zin niki Mog bagi terror asé, itarar dormiyanor modé Ruáingga koumore beca beci ingilla zaidulum gorédde, inor modé Ruáingga ókkol beca beci ferecani zahir goijjé dé, yiánoré yó oboddac óigiyé dé Ruáingga koumottún Becadi ar Bangladecót aái zaibolla buli óre toiyari loiyé hoódde, yiánoré yó zana giyé. Hár ekkán zaga zagar modé Mog bagi ókkole maibou ókkol gara gara ingilla lasa modé manúic ókkol áñça fera goré dé zaga ókkolor modé Becadi ar ingilla kessú Ruáingga ókkol háñçe dé ingilla lasattú maibou ókkol ingilla fúçi fúçi kessú morer hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar Becadi ar ingilla kessú Busidongore kule zin niki gang saide asé ítara Becadi ar ingilla thonot aite ingilla thong enja loi óre aiyé dói tákile ítara bazar gorí faribó. Ar zodi ingilla thong enja loi no aiyé dói tákile, zodi fulicor ar Mog bagir hátor modé dóra háiye dói tákile yó thong enja sára ítarare ingilla 50,000 tiañ dóre dhaing maribó thong enjalla buli óre en hoiyóre zasé. Ingilla Mog bagiye Ruáingga ókkolore huciyari diye hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ingilla Becadi ar uggwá Ruáingga maiyafuare ingilla ziyán niki Jummafara hoódde ekká giya zaga asé, zaga yiánottú maiyafua íbare Mog bagiye loi giyé goi, loi zai baade ziyán niki ingilla Riciprang ziyán niki Mog bagir gáñthi asé, gáñthir modé Becadi ar ingilla tará maiyafua íbare loi giyé goi, loi zai baade zulum goijjé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar maiyafua íbattú galottú fena enor zoriya ar Becadi ar íbar mori giyé buli hoiyóre maa bafore dhaki maiyafua íbare gosá diye hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar Becadi ar ingilla kessú Hándongottú manúic sairjon foijjonto murar modé gas haçibólla giyé dé, é thaimor modé mogoribor tóto ede thaim íbar modé Mog bagiye ingilla kessú Ruáingga ye sairó zonoré Becadi ar tuáñra hóraf parti, tuáñra ham goittó giyé dé no buli hoiyóre ítarare dóri loi zaiyóre beca beci zai zulum goríyóre ekzonor fisé 2 lak tiañ dóre thiañ loiyóre eri diye hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ingilla ARSA dormiyanor modé Becadi ar hámla gorédde inor modé Becadi ar ingilla kessú ARSA ye beca beci hámla goríyóre ar ingilla kessú báiyaindólla duar arus goijjé, ar ingilla beca beci ingilla Arkanor modé Mog bagire mariyóre ingilla 53 zon foijjonto Mog bagire jahannamor modé foóñsai diye hoódde yiánoré yó update. Ar yar baade zin niki ítarar dormiyanor modé beca beci ingilla guli salasalir modé kessú ingilla hátiyaró ingilla ARSA torfóttun kobza gorí faijjé, ARSA torfóttun uggwá mujahid cóhid óiye buli hoiyóre ARSA r membor ekzone añáráre hóbor zanaiyé. Ar yar baade zin niki ingilla ítarar torfóttu, ARSA r torfóttu Becadi ar ingilla hámla goijjé dé, éçe bútore Mog bagiye kessú gali óiye dé, mora giyé dé, yiánoré yó uggwá ARSA r membore añárar hañsé riport goijjé. Ar kiyólla hoilé Ruáingga koumor hálotore Becadi ar ingilla zedún niki asé, iínoré Mog bagiye añáráre Ruáingga koumor hók hári loi félai baade, añáráre jenosaid gorí baade, ar ingilla duniyaiye Mog bagilla bisar no gorédde, yiánor modé Ruáingga ókkol din bodin ingilla ferecani hálotor modé guzoredde, yiánoré yó zana giyé. Ar ingilla zin niki ingilla Busidongor modé Becadi ar ingilla ARSA r torfóttun ingilla ar Mog bagi ókkolore Becadi ar ingilla huciyari diyé dé, tuáñra Ruáinggare zodi zulum ottasar goródde ói tákile yó, tuáñrare añárar torfóttun beca beci operecon ókkol solaiyum buli hoiyóre ARSA r torfóttun tarare yó huciyari diyé dé, yiánolla buli hoiyóre Mog bagi ókkole din bodin ingilla lorai ókkol gorér hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar beca beci ingilla zin niki ingilla Bangladecóttu kessú Ruáingga ókkol Malaysia zaibolla buli hoiyóre, Bangladecóttu zin niki manúic ókkol Malaysia zaibolla buli hoiyóre zin niki budor modé toiyari loiyé hoódde, iya kessú maiyafuain ókkol, 30 zon maiyafuain, ar ingilla 15 zon gurafuain, ar zasé 20 zon ingilla hoiccadda bura buli hoiyóre, bud ekkánor modé Bangladecór ziyán niki zendilla asé kintu baire yó hoódde, yiánoré yó zanai giyé. Ar engilla ítara becadi ar engilla kessú Mog bagiré engilla át goríyoré ar Samila foóñsai dibou manúic iínoré, Samilattú Mog bagiye engilla basá basá goríyoré thiañ foicá kúli fare de engilla manúic sai saiyoré ar ítararé laki dibou, ar gínoré engilla doriyar modé thíli dibou hoi hoódde, yiánoré uggúa báiyor riport mutafek zanai giyé. Ar engilla becadi ar engilla Mog bagiye, ziín niki maiyafuain ókkol becadi ar engilla cúndor cúndor maiyafuain ókkol Samilar modé loizai loizai zai zulum gorér hoódde, yiánoré yó zanai giyé. Ar engilla becadi ar engilla kessú Rohingyar maiyafuain ókkoloré Mog bagiré Rohingya ókkoloré bisa kina gorédde, yiánoré yó zanai giyé. Ar engilla becadi ar engilla kessú zibá niki Maát Alom buli hoó, Cáfuddiyar, ítar torfóttun engilla Rohingya fañs zon loiyóre Mog bagir loi totaluk goríyoré becadi ar engilla tar loiyóre cóco dóri, tablet cóco dóri goijjé de, yiánor modé becadi ar engilla BGBr átor modé ar engilla 100 lak thiañr foijjonto kimot asé de engilla jinis engilla BGBr átor modé dóra háiye buli hoiyóre BGBr komandar ekzone niusor modé leikké de entú zanai giyé. Ar engilla becadi ar engilla Rohingya koum ókkole ar engilla Mog bagir loi Bangladecor manúic loiyóre cóco dórir modé engilla din bodin barái félaidde yiánolla buli kessú engilla Mog bagiye hána fina ókkol modot fadde yiánolla buli Mog bagi ókkol Bangladecot aite honó ana nogorédde yiánoré yó zanai giyé. Ar engilla beca beci engilla ziín niki Israelor modé ar Folostinot to Gazar modé Israel ókkole becadi ar hámla gorér, ar engilla zai zulum gorér. Aziya yó Folostinor manúic engilla 30 zonor uore foijjonto Folostinor gura fuain maiyafuain mari félaiye hoódde, yiánoré yó zanai giyé. Ar engilla becadi ar engilla kessú ziín niki Hamas ódde Hezbollah asé, ítarar torfóttun engilla ziín niki Israelor fous 10 zonoré dóri loi giyé goi, loi zai baade ítararé becadi ar engilla tararé jahannamor modé foóñsai dibou. Ar engilla Yomanor torfóttun ziín niki asé, ítara becadi ar engilla Israelor biruddé engilla hámla ókkol, protest ókkol gorédde din bodin engilla Folostinor Gazar modé, Yomanor modé hámla gorédde yiánolla buliyóre, ziín niki Yomane becadi ar engilla pablike becadi ar engilla protest demand ókkol gorédde. Ar yiánolla buli Yomane hoódde añára beca beci añára toiyar así, tuáñra larái goródde ói tákile larái goríbolla añára yó furafuri engilla Allar modot loiyóre añára furafuri tuáñrar loi juddó goríbolla buli toiyari así. Tuáñra engilla tuáñrattú zodi capacity táke de ói tákile yó añára loiyóre juddó gorí faribá buli hoiyóre engilla Yomanor hotá hoibar ezazot asé de íbar torfóttun Israeloré húciyari diyé de yiánoré yó zanai giyé. Aró engilla Iranor torfóttun larái ibáre zodi din bodin engilla Israele Folostinor larái bon no gorédde ói tákile yó Israeloré engilla mariyóre tofa goríbolla buliyóre engilla Iranor torfóttun engilla Israeloré domki diyé. Aró engilla becadi ar engilla Amerikane Israeloré bondó, ar engilla bol donor zoriya, ar engilla beca beci engilla ziín niki engilla tarár torfóttu bol der Israeloré, iínoré añára honó forba no gorí, añára zoldittú zoldi engilla Israelor engilla fúti iddo ar engilla taráre 1 sekend faní, ek goloc faní háibolla do cúzuk no diyum buli hoiyóre yó engilla Iranor torfóttun zuab diyé de yiánoré yó zanai giyé. Ar beca beci engilla din bodin engilla Folostinor manúic ókkol Gazar modé ar engilla High Commissioner, UN Security Councilor modé, Argentina courtor modé yián ekkán beca beci Folostinor gan ódde Israelor gan becadi ar engilla duniyattún ar tíya tákiyóre ar ham gorír Amerikane bol dedde yiánolla buliyóre becadi ar engilla Folostinor larái zoldittú zoldi tíya gorá zouk ar bondó gorá zouk, en hoiyóre zasé engilla Turkir zibá president asé, íbar torfóttun engilla zuab diyé de yiánoré yó dahá giyé. Aró engilla ziín niki Yomanor uddú ar engilla Iranor ar engilla Hamasor lidar, Hezbollar lidar loi miliyóre engilla Turkir president zibá asé, íba engilla tarár dormiyanor modé miting uggúa goríbou, ar goríbou de íbar modé engilla ítarar laráire engilla mozbutor sáte goríbolla buliyóre Hamasor uddú Hezbollar Ansarullah group zibá asé, ítarare becadi ar engilla Turkir torfóttun modot goríbolla buliyóre becadi tará uggúa miting boibó, ar íbar modé engilla Iran loiyóre eddo miliyóre ar engilla Israeloré zengilla gorá foré engilla modot maribólla buliyóre engilla tará uggúa muúmikká mocora goríbar asé buli hoiyóre engilla hoiyé de entú zanai giyé. Ar engilla aziya engilla Pakistanor uggúa pablik Indiyar modé cóco dóri goré de engilla uggúa Indiyar fouse dóri loi giyé goi, dóri loi zonor zoriya ziín niki engilla Pakistanor fous ókkol asé, ítarar torfóttu yó beca beci engilla Domki diyé, tuáñra añárar ziín niki pablik dóijjo, zoldittú zoldi eri diya foribó, zodi nodódde ói tákileyó tuáñrar uore sokto mamela goríyum buli hoiyóre, íngila Pakistane aijja aróbbar domki diyé hoódde, yíanoré yó zanai giyé. Ar íngila becá-becí íngila ziín niki íngila Cín ar dó military dormiyanor modé ar íngila taalukot gom lagedde yíanolla buli Cínaye becá-becí íngila Arkanor modé military re support dedde, modot gorédde, yíanor modé becá-becí íngila Min Aung Hlaing hoóde íbaye Cínar hókumot Prime Minister ore íngila becá diyar íngila taráre welcome goijjé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar becá-becí íngila añárar Rohingya koumor hók loi félaiye Mog bagi, iínottú wafes military Mog bagiré mariyóre ammatta wafes Arkanoré loibo hoódde yíanoré yó zanai giyé. Aijjar hóbor eddúr, assalam.